lagi. Satu dua. Pegangannya rambut, pegangannya. Nah, satu dua ya. Iya, Guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning garonyong sapa maning nakutu homsul si baduk waru. Sikinyong arep ngufluk maning nang distro ake kaos anyar sikinggo esuk tekan tahun baru aja kelalen. Ayo sake sing urung duwe kaos anyar sake mampir nang distro Gombong Jalan Yusudarso nomor 110 Wetan Pasar Gombong nekan kulon kiri jalan nekan wetan kanan jalan nekan wetan sandinge muncul busa mobil nekan kulon wetan ngetan setitik kari menggok ngalor sake dituku aja kesuwen engkau keentengan nangis eloh neng pipimu ambiar atine ora kumanen kaos. Oke, ya kayak cukup ya untuk menghibur kalian yang sedang galau. Sikinyo lagi nang distro bersama ya lah wis mampu mampu banget musik bersama Dewi Puspitasari ya karo Ali Imron. Mangan apa kowe, Bro? Saleh. Apa, Dek? Soleh. Saleh opo? Oke, bersama sang Dewi Puspitasari. Gendut banget aku. Hari ini kita akan mempromosikan kaos anyar, yaitu kaos baru ya, udah baru sih caranya ya. Dikomplit namanya Respect apa? Oh, tas. Oke. Oke, anak model tas anyar browsing wingi wis tau tak vlog siki tak tidokna modele main banget, Bro. Ya. Sit. Nyopo tas saya dewek. Tas tak berfaedah. Nah, Sikinyo akan memperagakan tas baru gimana cara memakai biar kalian jadi ganteng. Ya. Ada seperti kayak pengikat cinta. Iya. Pengikat cinta atau pengikat tali rambut atau pengikat tali kotang, ya. Oh. Tali kotang sing wis tak petil ra bisa disambung maning. Oke, di sini aku sedang bersama Dewi yang akan memasangkan tas. Keren kali guys, keren banget buat jalan-jalan ya, buat liburan, buat yang lagi bingung naruh duit di mana. Kalau banknya tutup kan bingung. Ini solusinya, pakai tas dingire ya. Di sini juga banyak sletingnya, banyak ya belgenduk kayak Dewi Simunduk. Oke, nah makanya ya urung dikasih sing ireng sih. Urung di anu lagi di carane lagi di data disit. Nah terus di data kari dipajang kari ditukuni ya. Ini pacar gue. Nah, Sikinyo lagi nang distro coy. Oke, bye ya. Jangan lupa apabila Anda tidak mengetahui posisi letak distro Gombong, di map juga ada di distronya ya. Di mapnya namanya distro Cingire ya, nang map ada, jadi kalian lebih mudah untuk mengetahui lokasi distronya. Jadi seperti itu, gunakanlah sosial media untuk
yang bermanfaat agar kalian tetap bersemangat dan tetap bermartabat. Ya, baik. Oke. Kaos anyar. Kaos pink, wong lanang atik pink ora masalah, Bro. Sementing pede, sementing yakin. Nek kowe yakin apa-apa dadi. Oke, baik. Nek iki kowe gawe anak ora yakin ya ora dadi. Oke, baik ya, Bro. Oke, baik. Langsung kita wawancara lagi bersama gue tentang Pau. Oke, Sikinyong bersama kasir Cingire, kasir distro, kasir terbarbar, kasir tercerewet, terempong. Ya pokoknya ter lah, penting orang kayak teri gue. Ya orang kayak gitu. Montok guys, yang suka montok harap ke distro ya. Yang lagi pengen montok-montok seperti lontong ada di sini, seperti kupat ada di sini, seperti jair, seperti bayong. Kamu tahu bayong? Apa? Iwak. Iya, iwak yang seperti apa bayong? Ayo bayong. Yang enggak bayong, ceba, sepat, Siapa siem, siapa? betok, betik, Petik yang ngerti. betik yang kayak apa? Kayak iwak petik. Yang enggak. Ada sing gedenya bentuk. Nah, kalau yang kecil itu dinamakan betik. Kalau yang udah besar seginian dinamakan betok. Oh iya. Kalau di atas namanya batok. Kalau dipakai namanya katok. Aku menggunakan Kalau sama untuk ayahnya Al namanya kotak. tapi laki dikalahkan ikan. Ya, kayak gitu, baik. Kaget mengambil topik Nang utama. jane bingung harus bahas apa itu. Masa depan lah ya. Enggak apa. Ceritakan masa depanmu. Ya orang ngerti. Yang enggak, kamu planningnya Ya, gimana? udah plan. Kepenginnya gimana masa depannya, akan seperti ini, akan seperti itu, akan seperti kayak dulu, apa kayak Oh jangan sekarang? lah. Jadi kan bisa kita Melangkah itu ke antisipasi depan, ya, jangan- jangan ke belakang. Hah? Melangkah itu. Ya udah bahas masalah dulu. Nggak mau lah. Ya, kenapa? Ah, masalah kelam. Nggak apa-apa, masalah pun ya. Masa lalu biarlah masa lalu. Tante pinjam angin. Satu lagi. Ya udah satu lagi. Hei, Al, lebih X. Al, kamu lagi nonton apa, Al? Apa namanya, apa itu? Udah. Namanya? Ntar aku matiin loh. Kalau nggak dikasih tahu namanya. Aku nggak tahu, Lubin. Nah, Lubin. Al, kamu pakai baju apa itu? Kamu pakai baju apa? Lubin X. Kamu pakai baju apa? Cowboy. Oh iya guys, gue anak sing go anak-anak sing dua anak kurung dua kaos, sing dua kaos Dua kurung anak dua kurung- anak. Dua anak terus bekawas. Bekawas terus dua anak. Nah, iya. Langsung gue mampir. Tersedia ukuran seperti anak itu, anaknya siapa nggak tahu. Anaknya mas. Tiba-tiba ada di sini, Anak. tapi ganteng sih ya. Al, kok kamu ganteng, Al? Iya nggak kayak kamu. Ya, Al. Hei, Aja diganggu. nggak apa-apa, Al kolam. Nah. Udah seperti itu guys. Aku bingung bahas apa. Gue ora faedah banget ya ben lah. Penting anak promosi sedikit ya. Sing butuh tas. Ini gua siapin si Lupin. Langsung bae. Ser. Kita copot tangannya ini. Ayu gendut bae, ujar ujare duite kari ngepet, nang buritan ngerek langsung uli sedopet. Kopet. Wong ditagi angel temen ya. Terus wedun pas lagi nyelang ya. Raine melasi kaya ora dosa. Ngomong arep langsung dibalekna. Barang ditagih ngomong ora ana. Malah etok-etok amnesia sah. Kucis, njaluk duite derek malah kaya ngemis. Aku ngaco kelerbo nang lambe musim lamis. Sakit tolong dibalekna sepira-pira please. Tetep bae. Ngomong ae ora duwe tapi baper sir bae. Jalan
jalan-jalan madang enak nyenengaken pacare kentir. Wong ya dadi bocah sing utek tur mandan mikir. Bocah kaya kowe wis kebal ra mempan disindir. Adem ayem kang ingen kaya gombal mampir. Anjir, Jan.